terpuji saudara penonton. Satu pembalap terjatuh. Sirkuit ini sedikit menguras stamina Anda saudara penonton. Semi kering sirkuit ini saudara-saudara. Itu pun tidak menjadi penghalang daripada pembalap Apria nomor start 05 terjatuh saudara penonton. Hati-hati Apria, karena kita kenal motor-motor ini sedikit agak liar ban belakang daripada motor-motor mereka saudara penonton. Kita tunggu perjalanan yang sangat panjang mereka tempuh ini, siapa nantinya lebih awal menyentuh bendera finish saudara penonton. Belum terjadi perubahan. 27 seorang Rian Jaya saudara penonton, Roser Kebanggaan Kabupaten Donggala. Rian Jaya bagus. Dua pembalap berjalan sekaligus. Tersisa dua pembalap. Perjalanan ini sirkuit baik Pakawa Ugamas 2 ini. Ayo Apria, seorang Apria asal kelahiran Malang Jawa Timur ini berlaut di bendera Sigi Biro Baru berdasar daripada Bapak Bupati Bapak Iwan Lapata. Inilah proses Apria Pesan 55 hari ini mencicipi sirkuit ini saudara penonton. Sedikit Apria tercecer saudara-saudara. Satu putaran tersisa. Rian Jaya, ayo. Dengan style 09 bagus. Dua pembalap nampaknya bersenggolan. Hati-hati.